Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana, dilehon di hita hahipason marnatampak hita di bagas sadari on boi mardalan ulaonta dohot denggan. Di hamu amangboru nami Raja Simbolon, didok na tua-tua, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison antong ro do hami tulangmuna Sibagariang manggohi dohot mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Sudena hita marlas ni roha, tarlumobi hamuna songon hasuhuton bolon. Antong anggiat ma marhite-hite las ni rohanta i ditambai Tuhan pasu-pasuna di hamu, tarlumobi tu namborungku. Hipashon namboru ate, sehat-sehat ho, ganjang umurmu, asa adong mangaradoti angka pomparanmu tu joloan ni ari on. Antong asa dohonon ma songon nidok ni na tua-tua, andor halumpa ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo, nangnang ma hamu amangborungku, namborungku saur matua, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini marnono. Ima tutu. Tu hamu na dua penganten, ya. Molo dipangkat, dipangkat huta nami, ya. Marompung ma hamu, marito do hamu tu hami. Alai molo di Toba, ompungmu do hami, tulang ni bapa, ya. Jadi huboan ma sampangkat, sampangkat do ahu. Ndang i do? Las rohanta, las rohamuna, nunga dijalo hamu pasu-pasu pardongan saripeon, pasu-pasu parbogason sian Tuhanta marhite-hite naposona i. Antong, i ma na gabe siingotonmuna di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, ya. Naung pinasada ni Debata tung na so jadi sirangon ni jolma. Amin. I do siingotonmu, apalagi hamu, ya, na marpariban, ya. Na marpariban, so tung dipaila hamu angka na tua-tuamu. Antong, tangiang nami antong, anggiat ma hamu marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, tibu hamu dililiti andormuna, asa martamba-tamba angka silas ni roha di hamuna. Antong asa dohonon nami ma songon nidok ni umpasa, di ginjang do arirang, di toru ma pambarbaran, badanmu ma antong na so jadi sirang, tondimu ma hot marsigomgoman. Asa pangkat do inna hotang, tu dia pe antong hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pansamotan. Asa sahat ni solu sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras, pasahaton nami ma ulos on. Ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, hapal ma antong pasu-pasu ni Amanta na martua Debata, las ma daging dohot tondimuna diulosi, ganjang umurmuna tu joloan ni ari on, torop maribur angka pinompar di hamuna, asa sahat ma leleng hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami, baen hamu ma musik na girang-girang i. Gabe ma.